Pak, mau nggak aku punya batu bata nih? Untuk apa batu bata? Ini batu bata kalau dijual bisa harganya 1 miliar. Apa ya? Iya. Kalau gitu mau. Bapak untuk mendapatkan batu bata ini ada tantangannya, Pak. Apa tantangannya? Sebutkan 5 nama burung, Pak. Burung? Iya. Burung perkutut? Iya. Burung terkuku? Iya. Burung ketilang? Iya. Burung cendrawasih? Iya. Burung kakak tua? Ya, selamat Bapak mendapatkan bata ini. Terima kasih. Iya.